consciència és l'arma més poderosa que hi ha. La consciència és l'espectador que transforma la realitat. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. Continent o contingut, consumidors i productes. Quan el savi assenyala l'estrella, el ximple mira dins. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. Capitalisme depredador, explotació laboral, polítiques solidàries o austericidi social. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. Classe, agenda, mediàtica, poder, sindical i drets laborals. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. Vida és allò que compartim, sectarisme, burgès o drets universals. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. La conciencia es el arma más poderosa que hay. La conciencia es el espectador que transforma la realidad. Activista
Activista social, poeta y trovador, derechos humanos en el corazón, sonreír y respirar. Continente o contenido, consumidores y productos. Cuando el sabio señala la estrella, el tonto mira al dedo. Activista social, poeta y trovador, derechos humanos en el corazón, sonreír y respirar. Capitalismo depredador, explotación laboral, políticas solidarias, austericidio social, activista social, poeta y trovador, derechos humanos en el corazón, sonreír y respirar. Lucha de clases, agenda mediática, poder sindical y derechos laborales. Activista social, poeta y trovador, derechos humanos en el corazón, sonreír y respirar. Lo mejor de la vida es aquello que compartimos, sectarismo, burgués o derechos universales. Activista social.